Sekusele izinsuku ezimbalwa zivulwe izikole ezifundazweni ezimaphakathi nezwe. Umfaniswano wesikole uthengwa buthaphuthaphu. UZanele Dikoker unengane ezobe yenza ugrade 1 kulonyaka. I make sure that I at least save something like 300 rand every month just for school clothes and the stationery, because at the end of every year we get a list of stationery that they're supposed to have for the next grade, and he's going to grade 1. Abazali bathi kunzima kakhulu ngoba kumele babhekane nentengo ephezulu yempahla yesikole ngomasingana. It's a bit difficult for some parents, but there are at least stores that give a discount for the parents, yeah, to able to afford. Izitolo zezincwadi zokufunda nazo zigcwele phamam. It can get pricey. If you have a lot of children, it's aftercare and primary, and yeah, every school's got their list, and yeah, it can get pricey with times. Yes. Abazali sebengakwazi ukuthenga umfaniswano wesikole kulabo abawukhiqizayo esikhundleni sokuthi bewuthenge esitolo, kulandela isinqumo esakhishwa yikhomishana yezokuncintisana eminyakeni emibili edlule.